Kapatad, antimong anak na ning Indu, ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para keng anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulut, kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelinguan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lapastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging Indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalu na ing pangatuknang ing pangkalat niting COVID-19 virus at pangatuklas ning bakuna o panulu na niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, biran mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage anung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu. Saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. At dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pematulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanbalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananung ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, kami la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo idon tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli ning alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagtulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding Obispo lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinulbing mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu, Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling, itangan pu, Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu raka naman alang anggang saup, ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisyan para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan ming kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, akayabe ming dibinung Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Indu ning Dios, Indu Magsadya tana pu para king kekatang banal a misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday thanksgiving da D'Angelo Bonus Jr. at Lauren Yusop. Successful board exam, Ralph Masa. Healing, Pastor Nick Morales. Speedy recovery, Rosemary Manalang, Bel Trinidad, at Aleli Orbiso. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Carlos Borromeo. Makiabe tamu pu king dalit a pamukulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. At ini na pu ing pigsadyan tamu kilub na ning siyam a aldo, nobena, ing aldo nang kapiestan San Carlos, ing patron da ring kekatang kapatad keni king Barangay San Carlos. Nya ba tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mitubud king bugtung mung Anak, ban yatad ning mayap a balita king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang kekaming sulu at kaligtasan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tataid at mituturu kekaming tuki king kaburian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas kaligtasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. O Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. O Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, papanatilian me sana king kekang balayan ing diwa ning Espiritung pigkalub mu king kekang banal a obispu, i Carlos Borromeo. Makabuklat ya sanang parati ing kekang Santa Iglesia king pamagbayu, at tutuki king alimbawa at turu ning kayang Ginu. Apayabut mi ya sana ing larawan nang Kristo king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Mal kung kakaluguran, nung makananu yung parating tikyan ing sasabian ku, kanitang kayabe yu ku pa, lalung maulaga ing pamintuan yu ku ngeni. Ngening e yu na ku kayabe, isundu yu ing pamagobra para king kekayung kaligtasan, kambe ning takut at galgal. Uling e tutuknang darapat ing Dios kekayu, bayung burian at atuparan ing malugud nang parasan. Daptan yung alang tutul ing sabla, o alang pamitua, ban maging malinis kayu at alang dungis. Antimong ganap nang anak ning Dios, mabibie busal da ring marawak at palpikasalang tau keti king yatu. Sukat kayung sunlag busal da, antimo ring batuin a babie sala king banua, kabang ampanganan yu la king amanung babiebie. Nung makanyan ing kekayung daptan, mirinan kayung maragul a katuliran a magmaragul tungkul kekayu king aldo datang ya i Kristo. Uling mayakit king ing kanakung pamagpakapilit at obra e bitasang mesayang. Nung ing daya ku kailangan yang miyabe mibubu king sakripisyung yayain na ning kekayung kasalpantayanan, masaya ku pa murin at matula kambe yu ngan. At ikayu naman sana, akayabe ra kayu king kanakung saya at tula. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templu na sa, karin ku manuknangan king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu papayna ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, milalu la karakal ding taung tutuki kang Jesus. Inarapan na la at ngana, Ing ninumang lalapit kanaku, e ya malyaring alagad ku. Nung maygit neng kaluguran kesa kanaku i tata na at ima na, ing asawa na at ding kayang anak, ding kapatad nang lalaki at babai, at pati na ing mismung sarili na, ing ninumang e bisang mamusan king krus na at tuki kanaku, e ya malyaring maging alagad ku. Nung ing metung kekayu magplanu yang patalakad tori, e ya pa mu wari lukluk at balakan ing gastusan na, ban abalu na nung managyu la ring pera na ba yang mayaring tori. Magkang mitalakad la ring pundasyun, dapot e na ne man apayari, kalyan ya ring sablang manakit. Sabian da, pigmulan ning telakad ning taung iti at e na ne man pala apayari. O ninung ari a makilaban king kalupa nang ari, ing e palukluk at misip, nung ding 10,000 sundalus agyu ra lang labanan ding 20,000 sundalus ning kalaban na? At nung e na agyu, mitubud yang pekakatawan na, kabang marayu ya pa ing kalaban na, ban makipagkasundu. Makanyan mu naman, e ya malyaring maging alagad ku ing ninuman, nung e na isakwil ing sablang atyu keya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Morning, morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Good morning. Dapat nasa San Carlos po tayo. Doon ang selebrasyon, no? Pero meron tayong sariling misa, parangal kay San Carlos. Dito sa kanila po itong image, no, sa Barangay San Carlos. Meron po palang parang talagang nananalaytay sa mga ugat ang genes, no? Kaya mayroong mga pamilyang artista, parang nasa dugo nila ang pag-aartista. Kaya yung pamilyang Cruz, no? Tirso Cruz, Donna Cruz, Sunshine Cruz. Magkakamag-anak po yan, ano? At siguro ganyan din sa sports, no? Meron, no? Ayan, si Benjie Paras, ang anak niya, si Kobe Paras, no? Tsaka si Ravena, ganun din po, no? At kaya siguro po sa atin sa Pilipinas, di natin natatanggal yung dynasty na tinatawag natin sa politika. Yung mayor, tatay, yung anak, barangay chairman, ganyan, no? O kaya si tatay naging senador, yung anak naging congressman, o kaya nagmana si anak, kung naging mayor si tatay, naging mayor din ang anak. Meron siguro talagang ganyan, no? At kung minsan po, eh, mas magagaling yung mga bata kaysa sa matanda. No? Pwedeng ganyan, no? Mas makikitaan ng pambihirang galing sa paglilingkod sa bayan ng anak kaysa sa tatay o kaya sa uncle, no? At alam niyo po, ang santo natin ngayon, si San Carlos Borromeo, eh, mukhang may dugong pari. Kasi ang kapatid ng kanyang nanay, pamilyang Medici, no, ay papa, no, naging papa. Si Pope Pius IV, no. So, siguro, no? At ito yung nag-impluwensya kay Carlos para tahakin din ang landas ng paglilingkod sa simbahan. At ang nakakatuwa po rito, naging papa si Pope, ito, ang kanyang uncle, tito, eh, naging papa, pero hinigitan siya ng kanyang pamangkin, si Carlos. Kasi si Carlos, hindi nga naging papa, naging cardinal siya, naging arsobispo, pero siya'y santo ngayon. Ano, kaya, nung pong kalakas-lakasan, kisigan ni Carlos, kinuha ni Pio, ni Pope Pio na magtrabaho sa Vatican, sa Roma, ang kanyang pamangkin. Na akalain mo po, eh, parang yun ay, ano bang tawag natin yung gano'n? Yung dapat wag kang maglagay ng kamag-anak para sa delikadesa, di ba? Sa atin pong mga, sa opisina ng gobyerno, dapat para iwas chismis, iwas pag-iisip ng masama ng mga tao, huwag kang maglalagay ng kamag-anak. Kung hindi, yung gobyerno magiging Kamag-anak Incorporated. Pero dito po, si Pope Pius IV, kinuha niyang magtrabaho dun sa Vatican, no? Though hindi pa Vatican nun, no? Sa Roma, no? Later on, tinawag na Vatican I, eh, no? Itong kanyang palasyo, no? Eh, si ano naman po, eh, si Carlos, eh, nag-aral ng canon law at saka ng civil law. Kaya nakakaintindi siya ng batas, ng both civil at batas ng simbahan. Siguro itong si Pope Pius, no? Hindi dahil kamag-anak niya si Carlos, kaya kinuha niyang kasama dun sa Roma, no? Kundi nakita niya at an early stage, ang galing, ang kakayahan, ang talino, dedikasyon nitong bata, si Carlos. No? Later on po, binigyan siya ng, dahil naging obispo, binigay ang pamamahala dun sa Milan, no? Cathedral ng Milan. At dito ay pinamahala si San Carlos. Ang galing niya sa pamamahala, sa administration. At hindi lang sa administration, kundi may puso, may awa sa kanyang paglilingkod, sa kanyang diocese. Actually raw po, ultimo yung sarili nilang ari-arian. Kasi mayaman po ang pamilyang Medici, no? Silver spoon, lumaki sa silver spoon itong si Carlos, no? May sinasabi sa lipunan, no? Pero kahit ganun ang katayuan nila sa buhay, iniwanan niya ang luho at sarap ng buhay, no? At niyakap niya ang tawag ng Panginoon sa paglilingkod sa kanya at sa kanyang simbahan. Para baga pong itong ating ebanghelyo ngayon, di ba? Ebanghelyo natin ngayon, eh, sabi, "Kung sino man ang gustong sumunod sa akin, kailangan iwanan niya ang kanyang pamilya, na mga magulang, asawa, kapatid." Actually po, sa English, mas iba yung pagkakasulat sa English nito, eh. Anyone who wants to follow me must hate, sabi niya, must hate his mother and father, his wife, no? Hate, no? Hate, ibig sabihin kamuhian. Hate, keng Kapampangan, pikasaman. Ninumang bisang tuki kanaku lang, pikasaman na i ima na ampo i tata na, ing asawa na, reng kapatad na. Hate, no? Dito po, eh, pinaganda nga sa atin, eh. Dito, eh, gulutan la ring pengari. Gulutan ya ing asawa, no? Pero mas matindi po yung hate, no? Kayu po ba'y pikakasaman yu reng pengari yu? Pikakasaman yu pa reng asawa yu? Siguro pamagbuga na kayu, ne? Hate. Pero ito po yung original, eh, hate. At ito raw po ay isang idiomatic expression ng semantic idiomatic expression. Parang tayo, meron tayong mga ganyang idiomatic expression, di ba? Halimbawa, balat sibuyas. Pag sinabi bang ikaw ay balat sibuyas, ibig sabihin ba, literally, ang balat mo ay sibuyas? Hindi, di ba? Ang kahulugan lang, eh, sensitive kang masyado. Iyaking ka. Ganyan. Madali kang masaktan, magdamdam. Di ba? Ganun. Mga idiomatic expression po yan, eh. Kwentong kutsero. Pag kwentong kutsero, ano po bang kahulugan? Na nagkukwento yung mga kutsero, yung mga humahawak ng kalesa? Hindi, di ba? Pag kwentong kutsero, ibig sabihin, eh, mga di totoong istorya o kaya exaggerated. Eh, yung kwentong barbero, anong kahulugan? Pag kwentong barbero, tsismis, di ba? Sabi-sabi lang. Ang dami pong mga ganyang, ano, na yung mismong literal na meaning ng salita ay kakaiba dun sa tunay na gustong ibigay na kahulugan. Butas ang bulsa, di ba? Pag butas ang bulsa, talaga bang butas ang bulsa mo? Hindi, di ba? Ibig sabihin, pag butas ang bulsa, walang pera. Iba pa yung gasgas ang bulsa, no? Sana kung pista ng San Carlos, maraming magagasgas ang bulsa, no? Na ibig sabihin, di naman talaga gasgas, literally yung bulsa, kundi magagastos ka ng malaki, no? So ito po yung, ano rin, ito, ang ginamit dito ng Panginoon sa original ay idiomatic expression. Hate, na kamuhian ang magulang. Pero hindi naman ibig sabihin na talagang pikasaman me ing pengari mo o kamuhian mo yung mga magulang o kaya kapatid. Hindi. Kundi ibig sabihin, dapat huwag pahigit ang pagmamahal sa magulang sa pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa Panginoon. Dapat priority, nangunguna ang loyalty, fidelity kay Jesus bago sa mga magulang o higit pa sa mga magulang, no? Kung loyal sila sa mga magulang, sa mga asawa, dapat mas higit ang bigay na loyalty sa Panginoon. Kaya sa Kapampangan po, siguro binigyan na lang ng kahulugan. Na ang ibig sabihin din ng you hate your loved ones, yung gulutan la para king Apung Ginu. Na handa mo silang iwanan para sa Panginoon. At ito po nga po sinasabi ko, ang ginawa ni Carlos. Iniwanan ang masarap na buhay sa kanyang pamilya, ang kayamanan, at niyakap niya ang mahirap na landas ng paglilingkod sa Panginoon at sa kanyang simbahan. Kaya si Carlos Borromeo po ang isang tunay nating halimbawang iniwanan ang lahat para sa Panginoon. At nakita naman talaga sa kanyang buhay ito na mas hinigitan niyang minahal ang simbahan, hinigitan ang pagmamahal sa Panginoon. Kasi ultimo yung mga sariling pera nila, sariling kayamanan ginagamit sa kanyang archdiocese o ginagamit para sa pagtulong sa mga mahirap. Hindi po tulad ngayon, di ba? Ngayon kasi, ang tingin natin sa ibang mga, halimbawa, kahit sa politika po, nagpapayaman lang sila. Ano? Hindi naman ginagamit ang sariling pera para sa bayan, kundi nag-iipon ng marami para sa pansarili lang nila. Pero hindi ganon si Carlos. Si Carlos, siya pang gumagasgas sa kayamanan ng kanilang pamilya para sa simbahan, para sa Panginoon, para sa mga mahirap. At marami pong siyang ginawa kasi siya'y tinuturing ding reformer. Kasi ipinanganak siya na nagprotesta na si Luther, no? Si Luther at ang simbahan, nagpupumilit ituwid ang anumang pagkakamali. Kaya siya po'y nung malaki na, kasi yung pagprotesta ni Luther, mga 1517, pinanganak si Carlos, 1538 pa lang yata. No? So, kasalukuyang inaayos ng simbahan ang sarili na sa protesta ni Luther. No? At hindi natapos, o di kagad nagawa yung ganitong pagreporma ng simbahan. Nung malaki na si Carlos, at ito nga, obispo na, siya po ang isang kasangkapan para matapos yung dapat ayusin sa simbahan. Siya ang promotor para tapusin na itong usapin tungkol sa protesta ni Luther. At yung isang ginawa po rito, siguro mayroon talagang mga abuses sa mga pinuno ng simbahan. Nagtayo siya ng mga seminaryo. Actually, tatlo raw seminaryo ang tinayo niya para hubugin nang maigi yung mga pinuno ng simbahan, yung mga pari. At para mas kapani-paniwala ang kanyang naising repormasyon sa simbahan, siya mismo ang isang halimbawa kung paanong hindi siya naging ganid sa kayamanan. Sabi ko nga po sa inyo kanina, ultimo yung sariling kayamanan nila, pinamimigay at pinagtutulong sa mga mahirap, no? Kaya ito po si Carlos, no? Napakabuting nilalang, no? Kaya siguro, ito pong isang seminaryo sa Manila ngayon, ipinangalan sa kanya. Yung Saint Carlos Seminary. At diyan po nagtapos ang ibang mga obispo natin, no? No? Yan, si Bishop Bobet, alam ko si Bishop Dong, pati si Bishop Soc Villegas, no? So, ito po, sana'y magkaroon tayo ng inspirasyon sa buhay ni San Carlos. Tayo rin, matutong sa buhay natin, ang pinaka-loyalty natin, fidelity, ay hindi lang sa kani-kanino lamang, kundi sa Panginoong Jesucristo. Kasi pag nagkaganon, mas nagliliyab na pagmamahal ang ating maipapadama sa ating kapwa. Pag ang loyalty natin ay sa Panginoon. Amen. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng Panginoon ng mabubuting tao, mga banal at mga santo at santa, para silang magpaalala sa atin sa buhay kabanalan at sa dapat nating hantungan bilang mga Kristiyano. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, "Ginu, gawan mu keng tune mung alagad." Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mitmu sanang saya ing papusanan da ring sarili rang krus, maging uliran la karing sablang talatuki nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para karing sabla ming kakaluguran at kamag-anak, ipagkalub mu sa ing kekang grasya karela, O Ginu, at ilaganap busal da ing belwan at lugud kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para karing sablang Kristiano, ganakan da sana king atin lang sapat a puhunan a ibat king binyag at karing sakramentu, ban maging alagad nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para kekatang makatipun keti, maging matatag ta sana king kekatang katungkulan tuki kang Kristo, king belwan a ing Ginu ipagkalub na ing sablang kailangan tamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, yayampang mi keka ing kasayuan mi at lugud. Balikdan mu sanang mitmung ganaka ing kapagnasan ming mamusan karing kekeng krus at tuki king Anak mu. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mitmung ganaka rening ain a darala mi king kekang altar, kaniting piyesta nang San Carlos Borromeo. Gewa meng metung alimbawa ning kayapan at kapagmalasakitan para king kasuyuan pastoral, kapamilatan ning upaya niting sakripisyu. Iti mamunga sanang mangayap a dapat king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ipagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Carlos Borromeo. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, ing kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Manuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Manuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, manyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo mete ya, Kristo mete ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inyang ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. King mapinanan-pinan ita katahimikan, ganakan tala pu ngeni ring sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang sibling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng laben mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pung mikakapatad, pugayan tamu ngening metung at metung king kapayapan ning Apung Ginu. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumago sa mga puso, wow sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin ating ikalat sa buong mundo, pag-ibig ni Jesus ang siyang sumapo sa mga puso, wow sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. San Carlos Borromeo. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing banal a sakramentong tinggap mi, ipagkalub na sa kekaming tetagan at sikanan, a kalupa ning kang San Carlos Borromeo, a tapat king kayang pamanyuyu, at alang kupas king lugud na. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang kapainawan karing sablang pakamalan ming meangu a bie, O Ginu. Ing alang angga mung sala, sullag ya sa karela. Mipainawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ya nasa. Ing kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, makiwangis king kapakumbaban, kabanalan, at lugud na San Carlos king Dios. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw, marami pong salamat. Mwat, mwat, mwat. Thank you. Happy Fiesta, San Carlos.